Horas Shalom menjua-jua Jahobu Hurian nenalonga di bagasan Yesus Kristus di bagasan Tikion di kaluas dope hita pajupang saluhnai ala asidot holong ni rohani di batadui alini di bagasan Tikion na yang mamusana kami pasahaton hata di bata alay dorang suami pasahat hata di bata tu hita jimuluma di subscribe di like jala di bahema aka komentar di kolom komentar andongan dung sipul ima jami taon asalam dinggan asalamatus salu aka perbinotuata jala lamhot nang hapor syota hatani debata di bagasan mingguta ima di minggu kantate di bagasan Tikion dia nek mention buku pangukapon biddu 12 mamuka mention ayat 10 sa tu ayat 12 sono mahatani debata tapa YouTube ma di bagasan rohat tabe dungi hubege ma suara nagogo di banua gijang nama dok nunga sahat nuaing haluaon do tagugoon do harajau ni debata do mulia ni Kristus na anunga dipabali pangasungi na mangasungi aka hanggita Arya dok borngi di jolo ni debata nunga ditaluhon na sida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui do hinorhon ni hata na tidakon na sida dang diperhamawal na sida hosan na sida rasi rasa mate di bahani malas ni roha mahamu aka banua gijang do pangisina margiama tanoi do laut anu ngatua si bolisi tu hamu mari masih tutu adi boto otik nama tikina di hurian di Tuhan nenolongan di bagasan Yesus Kristus atani debata di bagasan partikenon sada barita lasni roha boludo tuhita saluhna puasa hamidokon sada barita lasni roha bolun ima dipasahat do tuhita nang monang do tutuhita maralohon sibolis parjehe na masejut mangarsahi ngolu do haporsyota suang-songoni akka pamikirota di bagasan partikianon takas do ima dilehon debata sada pangukapon bulun tu si Yohanes ditiki ibana dibolokon tu sada pulo na marguar pulo pakmos alai nang pe dibolokon ima Raja Domitianus ibana saya totongdo di permudu-mudu saya totongdo di ramoti jala saya totongdo dipakai di bata ibana pasahaton akka barita nauli Kaisar Domitianus manang Raja Domitianus jodoh didokon akka halak na malo akka na padan nembaru didokon omma hataridaan sada hataridaan ni antikristus nang adong di Portibio di bagasan partikenon di pataridahon debatado sada pangukapon tu si Yohanes idokon do anggota jaha mulai san ayat 12 sabidu 10 ayat sada takas do disan idokon songo dia sada buru-buru nanaing ima hasorangan jala tuat do musenang di banua gijang sada ulokon omma sada hataridaan ni sibulis pertaduk na sajut naing mangarsahi rohani akajol manaporsia na makaporsia Tuhan jala pola dona sida marto tamanang marporang di banua gijang jala ditaluhon suruh-suruan di debatado ima nagai do akka suruh-suruan na jala dipolok ma ima si bolisi tu
banua toru manang tupur tibio. Ala nang talu do tutu si bolis di bahen ima suru-suruan di debata na marguar si Mikael gabi marolo polo ma nasida mamuji-muji pasangapon guar ni Jehovah gabi marlas ni rohasi tutu ma nasida ala nonunga ditaluhon suru-suruan di debata be tutu ima si bolis mana ulok na masebulo di bagasan partikian si senario na manginang hurian di Tuhan songon nami dokon na kaningan sejuk dohita ima bobosan sejuk do ganggu haporsyota jala diarsahi akka sibulis akka pikirata alai maritehite hata ni dibata di bagasan partikianon diajar do tuhita asa marolopolo asa taboto mangedon edene baru songo dia na dokko di minggu katante edene baru manariason manang mamaritahon manang bermasmur ala nong ditaluhon ima dibatado ima sibolis dia nenolonga di bagasan Yesus Kristus ise do namarulupulu mana namanya dehan akka edene baru di bagasan partikian udang jil mamadokon akka halak padita dokna na asing daw belum tentu akka padita ipe boy mangeden ake edolupulu belum tentu akka situai boy mangeden ake edolupulu ala ise do julma na mangedehon edolupulu mana na mangedon edene baru marhite-hite hata ni dibata di bagasan partikian no diajar tuhita julmai berarti akka julma na porsia na setia maka porsia Tuhan Yesus Kristus Tuhan jale si bangulu diari na perpudio na manginang Urian na nolonga di bagasan Yesus Kristus jujur dia dirokon ima si bolisi songon edokon di buku sada Petrus 5 ayat 8 songon babiat na marau lapatan na so bolisi songon babiat na neng mamokuk salu jolma anggo sila potik kita langsung buduton ni si bolisi do ita silap sedia silap sian saluhut akka hapor siaw alota sonario namanginang dangbe ima akka naterida akka mudar do dagi alai akka huaso naso terida huaso dia hamai huaso disibolis pertatu ada ni manginang sotung niang rohatta sotung lias surata manang sotung ngima tapi kiri dang adong sibolisi sasitong namanginang sibolisi di bagas sonarion semarulau do sedipatudu do ko wasona juk doi sa tuhita juk dohita mandoko mernipi hita pajuk pangdu da tua-tua teluk na asi ikoni mebeno muna masono do songonon anggo ima pola taulahon songon na didokko narotu bagasan parnipi tai sasitong na ido ula-ulau ni sibolis do na marlas ni roh hadisi dan mungkin be debata madokon itu hita dan mungkin be na tua-tuata dan mungkin be opungta apalai akan naung marujungul dan mungkin alana kasu doko Tuhan Yesus Kristus nasa jolma na mate mulak ma tu debata na setano mulak ma gabetano lapatan na songod dia berarti danga dong be ima jabar di jolma na mate di portibion hulang aka jabar di jolma na mangulu nama jadi isi do narotu hita bagasan pernipio ima akka sibolis pertando alani hurian ni Tuhan sejujur do memang huaso ni sibolis saru terus tu hita molo hita malas merminggu molo malas hita molo hulana merbadai makarejutta di bagas rumah tanggata molo dang adong hadamio di bagas rumah tanggata bahkan molo maul hita mamapun akadongata sasitong na dang ulaon ni debatai alai ulaon ni sibolis doi jadi ikut talurot ta do akka ulaon ni sibolis naro terus manosak bagasan parmulota so dia carana manalun ulaon ni sibolis merhite-hite hata ni debata di bagasan partikion dokot tu hita ikon merhite-hite mudar ni biru-biru lapatan na songod dia merhite-hite mudar ni biru-biru merhite-hite mudar ni biru-biru ni debata namar lapatan may berarti manalu si bolis ikon pakyot tado waso na diliot Tuhan Yesus Kristus
marhite-hite Yesus Kristus do ditaluhon jelebu tataluhon ima akka huaso ni sibulis. Alenia manginang ditikin na tahutak kamu di bagasan golumu na siganu pari. Pangido hamu nama toddi ni dibata madongani hamu jala mengurupi hamu na di bagasan hatahu temune. Unak kamu na marpangu sadian di bagasan dirimu na mana pamikirmu na sendiri. Alai pangasahok kamu na jala marpangu sadian mahamu na tu dibata Jehova. Napadua song dilo manaluhon ima waso ni sibulis idok ko di bagasan turpu jami tata dia sapuluh sadai ima hinorhon ni hata na hinatidak konon na sida. Hata na song dia gudang jel madok ko song na manginang jalanak dang na hamidok ko salah alai dang nai. Adong do jol mapiga-piga halak bersaksi soal pangaramotyo ni dibata tu bagasan nguluna. Alai na didok ko di bagasan partikenon dang cukup holang kesaksian sesongoni. Alai marhite-hite kesaksian dise akahata na nituk naside isi akahata na hinatidakkon ni naside dokon isi na makatidak akhatai i makajol mana perjulu na manatong haporsyan na makaporsya dibata na sumago haporsyan na mangulit Yesus Kristus nang pe nunga di ujung taduk parenguluna. Jadi sungguh dia do benota pataluon waso ni sibulis di bagasan ari-ari na parpudyo. Nanain dohonon ni hata ni dibata di bagasan partikenon taluok kamu na may marite-hite ho ni haporsyaon. Marite-hite na makaporsay Tuhan siang dan malam. Bagaimana kita mengalahkan segala kuasa iblis? Tetaplah bersaksi. Bersaksi dengan kesetiaan iman kepada Kristus. Jangan pernah tinggalkan kesaksian imanmu mempercayai Tuhan. Maka ketika kita meninggalkan kesaksian iman kita kepada Tuhan, maka pada saat itulah kuasa iblis mencoba mengambil kita dari kehidupan yang sesungguhnya. Hurian yang nolongan di bagasan Yesus Kristus. Jujur kita madok kosongonon. Anu nga mangulu kami di bagasan Tuhani. Dan mungkin be ima sibulis maruhaso Tuhami. Mana tita manginang. Anggo ima tersulat sawatik pehita tertakpu po di sibulisi pehita. Ketika kita tidak mampu memaafkan sesama kita, ketika kita tidak mau mengampuni, ketika kita hanya memikirkan soal keinginan kita sendiri, maka pada saat itulah iblis sebenarnya yang bekerja, bukan kita. Maka setiap orang yang menyanyikan nyanyian yang baru bagi Tuhan mau diajarkan pada saat ini, berarti kita harus mampu memaafkan, harus mampu mengampuni, harus mampu mempergunakan setiap kehidupan kita untuk yang baik. Ketika kita tidak mampu mengampuni sesama kita, maka pada saat itulah berarti kita belum layak untuk menyanyikan nyanyian baru. Tetapi firman ini mau mengajarkan kepada kita bagaimana setiap orang yang percaya, yang hidup di dalam Kristus harus mengandalkan kuasa Kristus di dalam kehidupannya. Sebab iblis itu sudah Tuhan taklukkan. Maka pada saat ini kita juga harus menaklukkan iblis itu dengan kuasa Kristus. Nunga ditaluhon di batabe ima sibulisi. Alene di bagasan partikino tikita nama manalu sibulisi. Marite-hite natang haporsyata maka porsya Tuhan. Maka pada saat ini firman ini mau mengatakan kepada kita, dimaafkan itu adalah soal biasa. Tetapi memaafkan itu adalah salah satu ciri khas yang hidupnya sudah dibenarkan oleh Tuhan, yang hidupnya sudah dikuasai oleh Tuhan, bukan dikuasai oleh dunia ini lagi, bukan dikuasai oleh iblis lagi. Yang terakhir jalana perpudi sehali nanang dohonon ni debata tuhita di bagasan partikenon di bahini malas ni roha mahamu akka banung gijang do pangisina margia mado tanoi do lauti ainunga tua siboli si tuhamu mari masih tutu ai diboto otik nama tikina. Ketika iblis itu Tuhan jatuhkan dari langit, Tuhan buang ke dunia ini, maka sesungguhnya iblis itu berusaha ingin kembali ke surga. Maka ketika nantinya Tuhan akan datang kedua kalinya ke dunia ini, karena iblis tahu bahwa waktunya sudah sangat dekat, ajalnya sudah sangat dekat untuk dibinasakan oleh Tuhan, maka dia berusaha
semakin keras untuk menyesatkan banyak orang. Maka kita jangan heran pada saat ini Bapak Ibu, jika kita gampang emosi, gampang marah, gampang melakukan hal-hal yang tidak benar, bahkan gampang berpikiran negatif, bahkan gampang untuk melakukan hal-hal yang memabukkan dan lain sebagainya. Percayalah, itulah yang sebenarnya yang iblis lakukan. Itulah sebenarnya pekerjaan-pekerjaan iblis. Maka kalahkanlah semuanya itu, tapatalu masalunai marhite-hite mudarni Kristus. Marhite-hite nahot dita maka percaya Tuhan. Marhite-hite nataleho dirita holang marhaporusan tu di batasan bi. Asabui hita marulupulup, asabu hita mangedion ake dene baru. Mangedion dene baru naridokon ni di bata marhite-hite jamita di bagasan pertikenon. Berarti mampu mengampuni, mampu memaafkan, mampu hidup benar, dan mampu mengasihi semua orang tanpa terkecuali. Dengan demikian, kita hidup di dalam darah penebusan Kristus. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Shalom.